Bankada CNRT sujere ba Ministériu Planeamentu no Investimentu Estratéjiku atu utiliza Jardín Bebora hodi transforma sai fatin ba estasionamentu veíkulu. Tersa-feira ne'e, liuhusi plenária Parlamentu Nasionál, deputadu bankada CNRT, Cedelizia Faria dos Santos, konkorda ho sirkulár husi Ministériu Transporte no Komunikasaun ne'ebé bandu transporte públiku para liu minutu 5 iha estrada públiku, husi rotunda Comoro to'o ponte BJ Habibie. Maibé nia parte mós preokupa, tanba instituisaun Estadu hanesan BNCTL no Ministériu Obras Públiku, inklui Ministériu Komérsiu no Indústria, la iha espasu hodi para karreta no motór. Tanba ne'e nia parte sujere ba Ministériu Planeamentu no Investimentu Estratéjiku, oinsá mak bele transforma tiha Jardín Bebora sai ba fatin estasionamentu viatura, maibé tenke selu taxa ba Estadu. Ida tan, Exelénsia Vise-Ministru, iha Tiger Field nia oin. Tiger Field nia oin baibarak ne'e, iha tráfiku maka'as, iha BNCTL iha ne'ebá, iha Obras Públiku iha ne'ebá, iha fali kotuk iha Fomento ne'ebé mak ministru, se ha'u la sala, Komérsiu sira-ne'e iha ne'ebá, maibé fatin parkir ba órgaun Estadu de'it mós la iha. Ezemplu, no Obras Públiku nian atu para karreta de'it mós la iha. Iha fali kotuk ba Fomento nian parkir mós la iha. Maibé ha'u haree katak iha jardín ida iha Tiger Field nia oin ne'e, jardín ne'e vaziu. Ema kuaze nunka uza. Se bele karik ita governu identifika fatin sira hanesan ne'e, duké halo de'it jardín husik mamuk de'it ema la uza, di'ak liu ita bele uza ba estasionamentu karreta governu se Estadu sira-nian. Para bele, se bele karik hatama mós reseita, saruka sira selu koima ruma para hodi ne'e bele hatama mós reseitas ba Estadu. I presiza duni identifika tan fatin sira seluk para halo estasionamentu karreta. Se lae ita bele ita tau hela sirkulár buat sira-ne'e ho hanoin di'ak, maibé ita rezolve problema ida, kria fali problema seluk. Ema barak di'ak liu rezolve problema sein kria problema seluk. Ida-ne'e mak ha'u-nia fó. Enkuantu husi parte governu, liuhusi Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo rekoñese, daudaun ne'e sidade Dili la iha espasu natoon atu halo estasionamentu no harii edifísiu foun ruma. Nune'e, opsaun ne'ebé membru Parlamentu Nasionál hato'o ne'e presiza konsidera no halo konsultasaun hodi hetan aprovasaun husi ministériu kompetente. Señór deputadu sira-nian, ami sei adianta ba ministériu relevante sira, Ministériu Planeamentu i Investimentu Estratéjiku, para kestaun ne'e. Mas agora hatete de'it, governu, Ministériu Finansas, depois de aprovasaun na jeneralidade lei enkuadramentu orsamentál, komprometidu ona ba pakote lei sira seluk reforma tributária nian atu mai, ne'e, tanba ohin señór deputada Cedelizia mós foti kona-ba atu transforma be área verde ne'e, espasu verde hanesan Bebora ne'e atu sai ba parke, depois bele koleta. I akontese ne'e mak agora fora koleta, Ministériu Finansas, no governu, depois de lei enkuadramentu orsamentál aprova jeneralidade, ke atu submete ba Prezidente Repúblika atu promulga. Governu prepara hela tan atu kompleta be pakote be reforma tributária nian, lei rua, ne'e. Ida mak lei ba envolve VAT, value add tax, ne'ebé ke faz parte ezersísiu governu nian, desde governu sira uluk, para iha lei ida para bele kobertura tan ba taxa sira ne'ebé ke durante ne'e ho rejime tributáriu atuál, tinan hira nia laran sira bele kobertura. Entaun, Entretantu, foin lalais ne'e DNTT ho PNTL, liuhusi Diresaun Tránzitu Rodoviáriu no Seguransa Nasionál mós husu ona ba komunidade tomak iha munisípiu Dili ne'ebé mak uza transporte públiku, tenke koopera nune'e bele hamenus engarrafamentu iha kapitál Dili. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.